Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy się zdecydowali oglądać, chociaż nie rozumiem ich postępowania, ale okej. Dobra, idziemy. O, schodzę w dół! Jest Idź pierwsza, ktokolwiek tam jest. Tylko No to manewr, że tam mieszkam, to ty masz patrzeć, a nie ja. nie krzycz... Justyna! Nie krzyczcie szczególnie I głośno. tekstury nam uciekają. Ja już się boję. Tak? Nie! Ty Ciemno! też wyskakujesz, czy co? No nie wiem właśnie. Aha. To są schody! Okej. To są schody! Poręcz ze Dobra, schodów, dobra! Justyna! Ogarnijcie! Ona się boi poręczy ze schodów, panie Dobra, kochany. Marta, tu masz myszkę, tu masz strzałki, ja nie patrzę. Ej. What the f... A to jest dźwięk od was czy ode A mnie? ja mogę schodzić w dół, czy tylko w górę? No masz schodzić w dół. No, no A dobra. przecież wy wchodziliście w górę. Ale... A, dobra. Ale nie, czekaj. Masz ciemny korytarz i są schody z poręczą takie? Tak, No dobrze, schodź jestem na na dół. poziomie drugim. Schodź na dół. A to jest dwójka. No kto to w to miał grać? Ja szczerze mówiąc mam obiekcję, czy gramy w to samo nadal, no ale dobra. Jak to się nagrywa? Może ja sprawdzę. Przejdę się. Justyna, jak ja tu dostanę przez ciebie zawału? Właśnie, że razem dostanie. Ej, to jest niesprawiedliwe. Ja znudziło, ja już nie chcę chodzić po tych schodach. A fuck, to może być to, bo też widzę dwójkę na ścianie. Okej. Ej, może mamy wyłączone dźwięki? Nie, Justyna, teraz twoja kolej, już zeszłam chyba z 7 pięter. Nie, ja się No idź! No, rusz się, twój komputer pełen. Kurde, spociłem się ręka. To patrzę i znowu jest ciemny ekran. Ej, a No może... Justyna, zacznij w niego patrzeć. Ej, a jakby tak schodzić tyłem, nie? Tak oszukać system może. Ja się boję. Ja też. Ale to nic nie robi. Póki co, nie? Graj! Nie, twoja... Nie, ohydne napięcie, ja tego nie wytrzymam. Justyna, ty masz słaby charakter, no że kobieto. To jest twoja gra. Nie, dobra. Fałszywy alarm. Trzeci jest Mikołaj. Nie, bo mnie już zaczyna ten... Coś się dzieje. No chyba. Ej, ale nie wyskakuje tam nic, nie? Ja nie wiem. Aha. Ja idę tak... A to co zabija? Ej, ale tam nie ma dźwięków jak się gra, What nie? the fuck? Co? Co? Dziwne dźwięki. Cicho, co mówisz? Mówię, że dziwne dźwięki. Ale ja nic nie słyszę w grze. A masz w ogóle dźwięk włączony? Nie wiem. To... O! A gdzie to było? Czekaj, to muszę Skype'a. O. Aha, nacisnąłem Skype'a i wyłączyłam grę. Nie! Ja dalej sam nie idę! Nie! Jeszcze raz! O. Ja Ale będę to stał na poczytaj. czwartym, aż wyrównacie, bo to niesprawiedliwe. Fantastic. Input, nic tam nie ma. Ale tam musi być dźwięk. No to play. Dam głośno. Aha, kontynuuję. A! Macie dźwięk! Okej. Już masz ładnie dojść do poziomu czwartego. Ty, to są drzwi jakieś. Co z tego? Nie można przez nie przejść. No, bo generalnie trzeba do przodu i po schodach na dół. A czy w ogóle jesteś oprócz tego schodzenia na dół po schodach? Ja już tu byłam. Nie. Aha. Ej, ale można skakać, to jest dopiero. Czym? Spacją. Nie. No to... To będę spacją. Dobra, no. Róbcie postępy, róbcie, bo ja się boję. Sam, tak. Nie idę. Gdzie ty w ogóle jesteś? Ja jestem na poziomie czwartym. To nie będzie. Z duchową obecnością będzie łatwiej, no albo nie. No. Jak tam nagotekowałem, to się przestraszę. No, ty się boisz od początku, kobieto. Wiem. A, zrobi to coś kiedyś wreszcie. Był. Buu! Był. Przez moment. Mnie cieszy, że go nie mam. I które piętro? Ty też normalnie nie masz dźwięku, Ja? który się pojawia, tak? Ja mam dźwięk. Cały czas? No, bo coś mi tak, jak bicie serca, taki dźwięk dochodzi z tyłu. To my nie mamy. No, jeszcze nie Nie macie. było tam wielki opcji. Dan, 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 dan. Ej, bo próbuję ogarnąć, na którym piętrze jestem.
A nie ma tu jakichś mieczy, pistoletów, granatów, kurde. Trzeci! O, trzeci. Dobra, Nie, czy granatów, pistoletów, no. Przydało się. też nagrywa. Czy ja schodzę do piekła, czy gdzie to jakieś takie długie jest? O, dźwięk jakiś. No i słyszę. Ja słyszę. Czemu idziesz w ścianę? To jest niesprawiedliwe, bo jestem na słuchawkach, to jest straszne. Dobra, nie, bez sensu, ja stoję w miejscu i czekam na coś, na nic. Nie patrzę, liżę ściany, nic mi nic nie robi. Nie, on tam sam biedny musi grać, ja bym nie dała rady. Nie no, jesteśmy prawie w trójkę, nie? Tylko... No prawie robi dużą różnicę. Przecież w trójkę byłoby ciekawiej. Szósty on. Już? Szósty? Wow, okej. No, bo mnie się śpieszy chyba. Nie czujecie konsekwencji chyba. Czego? Jest. A to co się mam rozglądać, czy jak? Ja, nie. Ale lepiej nie. No i Justyna, twoja kolej. Ja już zlazłam z 6 pięter. No idź! A to Justyna nie gra, no to fajnie. No, Nie, Justyna się patrzy. no to nieźle. W środku dnia, bez słuchawek, no to naprawdę wczucie masz. Czekajcie, cicho na moment. Aha, dobra, nieważne. Coś oddycha, nie? No. Aha. Aha, to ja od razu się pożegnam z widzami, bo jak ta gra się kończy, to ona wywala do Windowsa, tak więc Właśnie, to mi się też wam nie żegna. utnie mi nagrywanie w tym momencie. Też się żegnam. Tak, no. Oglądał w ogóle ktoś te wasze filmiki, czy nie? No, ktoś tam ogląda. Tak jest jeden ze mną. Uuu! No. I już dwa. Już dwa, ale to ten z moim skillem Tak. gram lepiej. O. Dobra. Które to piętro? Może sprawdzisz? Ja jestem na... nie ma tabliczek już nawet. No, Coś buczy coraz głośniej, okej. Gramy i nic się nie dzieje. Te piętra coraz obskurniejsze. O, 8, okej. No to ja sobie zrobię przerwę, bo się zmęczyła postać. Graj! A ty grasz? Tak. Tak, gra. Okej, Możesz być gorszy. przepraszam. Myśmy już 7 razy zlazły z ósemki. Weźcie pod uwagę, że jestem sam i w słuchawkach i mam ciemno w pokoju. No my też zasunęłyśmy rolety. No Lucja, ale nie jest, a i tak mam żółte, więc... Ale mam brązowy pokój. O, 9. Ło! Nie! Czemu nam się nic nie dzieje? Dobra. Nie wiem, czy mi się zdawało, ale jakby... Nie, idę dalej. Ej, to my do ciebie przyjdziemy i my cię wspomożemy, co? Oczywiście. Będziemy razem grać. Trójkę. Możemy zacząć iść na górę. Nie. To był cień. Teraz ty grasz. Ewidentny cień. 10, taka ładna, liże ściany. Ryje mi beret, nie? Ale tak, bo się naprawdę strasznie boję. I Tak. dlatego... A jakbym tak szedł po schodach skacząc i robiąc piruety w powietrzu? Ja idę zobaczyć, ile zostało. Ej, nie ma! Jak nam nagle wyłączy Właśnie co zrobiło. Ej, wyłączyło nam, nie mamy miejsca. Ej, to robimy stop grę! Jak mogę stopnąć? To będzie bez sensu. No nie chodźcie! Co? Piętro za piętrem. Nie wiem, co. Czekaj, które to piętro? Widać w ogóle. Nie. To jest bez sensu, ja się czuję To jest jakiś dźwięk, faktycznie. wyciorany emocjonalnie. Jak na razie to jest dźwięk mojego aparatu. Nie, wy się tam bawicie aparatem, w dwójkę siedzicie bez słuchawek, to jest bez My sensu. to nagrywamy! Ale się chłopak I się zestresował. ten, no właśnie. Ja przyjdę i Dobra, nagramy, to ja też poczekam. nagramy to aparatem wszyscy razem, co wy na to? What the f... Przed pizzą przyjdziemy do ciebie. A usunę nagranie to.
Ciekawe, czy zaraz nas coś przy tej ścianie zabije. No to ja się wtedy wścieknę. A ja W ogóle nawet tego nie zobaczę. Liże ściany, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Nie, ja naciskam tab, bo chcę sprawdzić punktację, co ja robię. Co ja robię? Jezus, to nie. To chyba nie ma punktacji. Obawiam się, że nie. Dobra, wszystko są To bez sensu, jest taki bas, że ja nie słyszę, co ja myślę. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, skąd ten dźwięk. Nie wiem. Fajnie. Fajnie to sobie. Ile mamy? 18 minut. Co? Ej, to czemu on tego to wyłączył? Kto? No ten aparat. A nie wiem, dobra. Sorry. Ale to sprawia wrażenie, jakby u was w ogóle nie było żadnego napięcia. Nie, serio? Nie, żartowałem. No to prawda, Justyna się cienia przestraszyła, to by było na tyle. Ja tam cieni nie mam, bo liżę ściany generalnie. No mówię, przyjdziemy do siebie i będziemy się bać wszyscy w trójkę. Będziemy znowu jakiś cień. lizać ściany w trójkę. No why not? Kurde, coś tu oddycha, jakby miało pylicę co najmniej, albo koklusz. Nie wiem, czy to ten gość, czy to ja, czy to coś. To ja. W każdym razie, jak mnie ktoś kiedyś wyśle po ziemniaki do piwnicy, to już nie pójdę więcej. No. Jest nudno. Długo to trwa? Które piętro? Nie A wiem. pytanie, bo ja to wiem, czy tak. Nie ma numer 2. Źle. Ale tu się nic nie dzieje, ej. Ja bym się cieszył momentami, kiedy się nic nie dzieje. O, 15 piętro. Skąd ty wiesz? No bo... Czemu te piętra są wyższe, a chodzisz w dół? Nie wiem. Ja nie chcę na... Dobra, idę. Ja bym chciała zobaczyć kubek, dobra. A ja nie byłem, a ja bym nie chciał. O, 25! Wow, to daleko ścielasz. I nic się nie dzieje. Co klikasz? Ja chcę w Team Fortress, nie wiem, w Simsy. Simsy są bardzo fajną i pożyteczną grą. Ja bym już nawet drabinek nie usuwał. No nie! Ale weź, ty Na ten palec ciągle... A ten palec ciągle schodzi w dół. nie mów tego tak brzydko. Teraz twoja kolej, ja już jestem na 27. Nie, bo zaraz zatygowało, ja nie gram, ja się boję. Już ty! Nie, Już żyjesz czy ja widzisz? Co? I to się robi coraz brudniejsze. Wow, Mhm. 17. Na początku były czyste te ściany. Ja się tak miałem. Nie były czyste. Justyna, twoja kolej. Nie, Już! nie, Mhm. nie gram. Ja się boję. Dobra, twarda jestem, gram. W ziemię się patrzy. Schody. Fajne schody, świetne po prostu. Może jakiś kawał rzucisz o Sosnowcu czy coś? Jak to mówi pan. A w Sosnowcu to są takie piwnice, że... No, pan na belecie mówi, no jak ci pytanie o Grand Batman? Pytania, sugestie, spostrzeżenia? Żarty o Sosnowcu? Wszyscy śmiech. A widzisz, jest dźwięk. Tak. Mikołaj, grasz ty jeszcze w ogóle, czy nie? Chyba się przestraszył. Nie, ja się skupiam. Marta, musimy rozmawiać na pojęcie, bo ja Ej, to mnie chce wykończyć psychicznie tyle tych pięter. Ja proponuję, żebyśmy razem się spotkali i pograć w amnezję. A amnizja to jest nic w porównaniu do tego. Godzina, miesiąc, całe życie, a tych Peter coraz więcej. No to jest różnie, no niektórzy dochodzą do 5, inni do 200 piętra, no więc... A napięcie rośnie i rośnie. I... Siadam. Znaczy nie cicho, mów coś, ale...
bym chciała wiedzieć, na którym my jesteśmy piętrze. Jestem No to na... sprawdź. Okrągła 20. No tak, myśmy już dawno minęły 25. A ja wiem, czy to tak dobrze? No biegnij, może nas dogonisz. Się nie da biegać. No my biegamy chyba tak właściwie. Czemu skaczesz? Nie wiem. Ale tamto poprzednie SCP było gorsze, bo aż tam nie dość, że trzeba było iść, to jeszcze wybierać, czy w prawo, czy w lewo. No i wtedy byliśmy oboje na słuchawkach w ciemnym pokoju w dwójkę, tak więc no... Wiem, oglądałam. Było fantastyk. A teraz przynajmniej nie przeklinam. Jesteś na górze. To by mnie nie powstrzymało, wyobraź sobie. Co chcesz mówić? No ale co ja ci mam opowiadać historię swojego życia, czy co? Właśnie od tego oczekiwałam. Bardzo A interesujące. potem idziemy na pizzę. Ciekawe, co robi Maciuś. Idziesz z nami? Mikołaj. No. Wiesz, że... Nie. No, Boroczek umarł. Ciekawe, co robi Maciuś. Pewnie śpi. Kotek tak. Mój kotek. Śliczny. Widzisz, mamy napięcie jak nic. A cza... Hej, Morgana. Au. Jeju, ile jeszcze? Czy sprawdź, tu jest piętro? Czy ta gra zacięła? Nie ma tu. What the fuck? Co się stało? Cień. A co jest strasznego w tych cieniach? No, ja gram na słuchawkach w ciemnym pokoju. I przelatuje mi cień. Nie. Jakiś ściorany emocjonalny. Ręce już mam. Kurde. Dobra, nie ma co, idziemy dalej. Nie, 87B było gorsze, tam muzyka taka schizowa, jasna. No w tym, co mi przesłałeś, to jest takie z łódkami. Ja wiem, ale ja w to nie grałem nigdy. Aha. Idioty, coś. A jest jeszcze SCP Containment Bridge i to nagram ja, Marcin i Miłosz z kamerką. Czekam. A o czym to jest? To jest w tym klimacie, tylko że takie już bardziej rozbudowane. Tam łazisz po takim laboratorium, bla bla bla. Ręce mi już bolą, bo chcę sobie to. Ty tak, z ciekawości, można tu chodzić pod górę? Chcesz się wracać te 40 parę pięter? No właśnie. Ulanie. Już nas zabił. Co to się stresujemy? Life is easy. O, Makarena. 51! Jesteście 2 razy dalej ode mnie. No. Ale ja tak, A co, ja tak metodycznie... Cień jakiś, popatrz, jakiś cień był Boroczek. Ja tak metodycznie pomalutko. What? Aha, dobra, cień poręczy, no dobra. No też mieliśmy przed tym. Można by się rzucić do terenu z tych. Jakie tam pizzy mają? To jest bez sensu, wyście obie powinny mieć słuchawki. No to mówiłam ci, że przyjdziemy do ciebie w to grać. Możecie mieć u siebie słuchawki. Nie możemy Dlaczego? mieć. Bo mówię, że działają tylko jedne na raz. Masz głupi komputer. Przepraszam. Komputer samej zasady nie jest zbyt inteligentny. No właśnie. Jeśli chodzi o smaki tych pizz, to tam można, jest chyba dalej jest taka opcja, że można sobie wybrać pół na pół. Na przykład jedna połowa będzie z szynką, a druga, ja wiem, z fasolą. Solą! Strzelam, z warzywami, pasuje. Dobra. Dobra, to wymyśl jakąś grę, to my do ciebie następnym razem przyjdziemy. Cicho, schodzę po ziemniaki. Daleko macie te ziemniaki. Dopiero... Jak ja bym miała tyle schodzić po ziemniaki, to bym jadła. Znaczy ja nie lubię. Ach, ju. Jak to gra? I u nas jeszcze oprócz początku ani razu nic nie zabrzmiało.
No przecież brzmi cały czas, nie słyszysz? No dobra, ale jakimś, wiesz, takim boom, takim nagle. No to najlepsze przed wami. Na którym? Na 352 piętrze? To jest losowe, więc no wiesz. Aha. Bardzo losowe też. Nie no, to jest nie do wytrzymania ten dźwięk taki. Nas to nie ruszy. Ty nie masz No to słuchawek? Tak jak klimatyzacja. No, w sumie. Klimatyzacja jest niezdrowa dla głosu. Ej, ale to jest cisza od twojego komputera. Ha, wciąż. 59. Ale nie, teraz komputer jest dość cichy. Zestresował się. Boję się spojrzeć w prawo. Dobra, Co? nie, już nie. Okej. Nie, okej, kurde. O, wyłączył się aparat. Ciekawe cię zaraz nas zabije. Chyba 20 minut. Nuda. Rozmawiamy dalej o pacjentach. Nie! Przy Mikołaju to może nie. Może nie. Chyba się da znowu czy nie? No. No. Nie masz lepszej gry jakiejś? Jejciu, mnie już normalnie wszystko Nie. boli. No tak idzie, czy ona idzie i też... Że właściwie to my dwie. No. W tej grze się nic nie O, dzieje. 63. O, ciekawe, czy dojdziemy do 660 tak. Tam winda na górę. Ło, nie! Też bym tak chciała. Dlaczego? Co? Dlaczego ty Nie! Co nie? Znowu cień. Wow! Cień. Ja się na pierwszym przestraszyłam. Ja nawet nie. I to by było na tyle. Zabili nas. No. Szybko poszło! No. No. Halo? No to faktycznie sprawia wrażenie, jakbyście tam przeżywały niesamowite emocje. No właśnie. No, Może by takie twarde jest. bo się wyłączyło, no. Rzuciło się, znaczy takie kreski się zrobiły, Trzy. na stronę 3 i się wyłączyło. Szkoda, normalnie Straszne. na 60 którym, 7, nie. I to już trwa 25 minut. Wzięliśmy po schodach, żeby tylko nas tym. Żadnego Nie boom. polecamy tej gry. Powiedzmy. Nie polecamy. Nudę. Nudy. Tylko pierwszy cień i ja się bałam chyba tylko tego, bo myślałam, że to jest straszna gra. No to możemy pograć w 87B. Ależ! Idziemy do niego. Grać w 87B. Idziemy. Powinnyśmy to chyba wyłączyć już. No to było. Idziemy grać w 87B, zaraz do ciebie przyjdziemy. Oczekuj. Ale ja żyję jeszcze. Aha, no czekamy jak cię zabiję, dobra. A na którym piętrze jesteś? Nie wiem, nie ma oznaczeń. Nie ma. To jest nuda, sekret w ogóle nam przyswoić. 25 minut życia zmarnowanego. Nie da się. I to tak zawsze zabija takie 3 kreski i to by było na tyle. Nie wiem, bo nie dobrnąłem do takiego momentu. A to co cię zabiło? Mnie jeszcze nic. A, w sumie racja. Nie się męczył. A skąd ci się bierze jakiś boom? Bo... Zostałeś sam na placu boju. To ja tu zrzucę na komputer te filmiki, zrobię miejsce na telefon, na aparacie i przychodzimy. Oczywiście. No. Przygotuj grę. I jakieś przekąski typu, nie wiem, chipsy. Ja nie będę jeść chipsów. Masz soczek? Nie pijam soczków. Ja przyniosę. Ale można Mogłaby iść cię po już zabić. poręczy, wow. Co? Po poręczy można chodzić. Jaha. Bez sensu. O!
Było to celowe. My tu mamy potop. To jest lepsze. Aha. Co znowu to włączasz? Po co? No co ty robisz? Najwyżej kliknę skrypt. No to pograjcie w to z tą łódeczką. Faktycznie się zaczyna troszeczkę. Nie, my przyjdziemy do ciebie grać w łódeczkę, Ja dobra? nie mam łódeczki. No to sobie ściągniesz. Nie! Nie! Znowu to samo! Dość! Ale czego? Cieniów. O cieniu! O cieniu właśnie. Ja zobaczyłam jednego cienia i się przestraszyłam, ale potem już nie. Dobra, chcę umrzeć. No niech cię już zabiłam, bo to już nudne się robi. Thriller everyone. Ty nadal to nagrywasz? Tak? Co? Nadal to nagrywasz? Mhm. Tak, tak. Możesz. Nie, Marta wzięła asasyna. Mnie, bo mnie ta maseczka intryguje. Maseczka. Jest maseczka, to jest Ezio Auditore da Firenze. Na mówiu. Nie, Ezio Auditore da Firenze. Ja. Edycja kolekcjonera. A to zaczęłam mówić Włos. Politalian. Edycja Auditore. Zabiło cię już wreszcie. Nie. Zaczął krzyczeć, nie? Ej, ej, ej! Ej! Co? Widzę jakąś buźkę w ciemnościach, taką białą. Za dużo w tym What the? Ej, ale nie, nie! Zobaczymy to na filmiku.